daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase , see on level ühe iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Allan . tere . ning te kuulate , vaatate saadet numbriga 434 , kõik on timmis , väga hea , super luks . meil on abistajad kaugelt . meil on abistajad kaugelt maalt . kaugelt maalt , ei ole päris kaugelt või ? no ikka 180 kilomeetri , ei vähem . Viljandini kaugel või ? 160 . aga tore jah . aitäh siia . kui sa meid kuuled . ei , selles oligi probleem , Siim ei kuulnud meid . see enne saadet me siin natuke timmisime ja siis selleks , et kuuleks , siis peab heli käima läbi selle kuradi oma kõlari , onju . täpselt samal põhjusel , kui ma eelmist saadet monteerisin , siis ma tegin ka suhteliselt tummalt seda  et ma panin nagu video järgi , panin need alguse ja lõppu ära ja siis ma lasin MP3-na välja nagu selle Spotify versiooni saatsin iseendale . no ma tegin läbi Parseki , Andri arvutas seda . saatsin iseendale , siis kuulasin sealt , panin need aja , selle time code'i järgi panin need klipid sisse ja siis niimoodi kuidagi läbi ussi augu . Vaadake , kuulajad ja vaatajad , et millist kadalipu me läbi mõtleme . järgmine nädal on Andri tagasi , siis on siis on Andri tankis . siis on kõik jälle natukene natukene paremini . aga praegu oleme selliste jah , pisut tagasihoidlikuma selle setup'iga . ehk siis ei vaheta kaameraid . ei vaheta kaameraid , jah . peate ühest üldkaamerast nüüd kogu aeg vahtima . jah , saab hakkama . ei saa meie naha poole vaadata . natukene küljega ka vaata  siis ma paistan , paistame kaamerasse , ei ole jah midagi vaadata . aga mis teha , suva . jaa , aga mis on meil vaadata ? mis on meil vaadata või ? no , ei no põhimõtteliselt ja visuaalselt saame vaadata ka kommentaare ja neid lugeda , aga alustame tegelikult Youtube'ist , sellepärast et siis Palmeri Discordi kommentaar läheb sinna meiliga ka kokku . Youtube'is Halkonix kirjutas , muhe kuulamine nagu ikka  ka minule sobivad nii-öelda kartuuni graafikaga mängud ja ei nuta real life visuaali taga . vot kurat , see oleks ka peaaegu läinud teemas . poole kõrvaga kuulates , kas Sten on isaks saamas , võib-olla sain valesti aru , kuid jäi selline mulje . Ütleme , et see rong on juba kolm kuud läinud . sa peaksid saateid terve kõrvaga kuulama jah , siis nagu kolm kuud tagasi oli juba pekkis sellega . jah , poeg sai kolm kuud vanaks , päris hästi  aeg läheb kiiresti . oo jaa . aga räägime nüüd natukene graafikast edasi . Discordis Palmer kirjutab , graafika on sitt , ma ei taha mängida , sest kole vaadata , jutumärgid lõpevad , on nii mõttetu aegunud madalalaubaline vaade . esikohal on ikkagi gameplay ja siis kõik muu tagantjärgi . on põhjus , miks Minecraftid , Terrariad , Factoriad ja muu selline on kõige enim mängitumad mängud , mitte sellepärast , et nad ilusad välja näevad , sulgudes vaieldav , vaid sest nende gameplay on lihtsalt nii hea  kui vaadata Steam'i enim mängitud mänge , siis esikümnes vähemalt on sellised mängud , kus graafika on miinimumi keeratud , sest see on kõige väiksem osa , mis nende juures reaalselt loeb . minu enda isiklik all time favorite on Colony Sim nimega Rimworld , kus graafika algeline , kuid detailne sisu on lõputu . võrdleme seda viimase paari aasta AAA tiitlitega , kus reaalne detailsus lõpeb esimese ilusa seina taga . End rant . eks ta ole jah  jaa , selles suhtes oli tore näha seda kommentaari , selles suhtes , just sellepärast , et nagu kuidagi tundus sihuke hingelt ära rääkimine või nagu sihuke rentimine . aga läheme edasi . Ka sel nädalal kostitab Tanel meid emailiga . tere , kutid ! titelikkusest rääkides ma ei peagi silmas soolika ja muu jama lendamist ega ka realistlikkust , vaid pigem mängu tõsiseltvõetavust . huvitav näiteks Dragon Quest , mis ta , Jesus 9S , Echoes of an Elusive Age Definitive Edition suudab olla . üksteist , joh , suva , aa jaa , on küll jah . suudab olla poole tõsiseltvõetavam ja parem kui Zelda , okei
Suurusest ärme hakka parem rääkima, mis kasu suurusest on, kui pole midagi sellega teha peale mõtetu lolluste. Elden Ring lööb selle suuruselt kohe upokile isegi tegevustega ja mitte ainult Elden Ring. Okay. Uurisin siis ka järgi, mis asi see Godfall on ning tore, et ära mainisite, sest isegi see näeb detailsem ilusam välja kui Zelda. Sorry kuttid, aga ärge graafikast küll jahuma, tulge Zelda puhul. See, et mäng teile meeldib, on okei, aga graafikast ärge küll rääkige selle mängu puhul. Okei. Okay. Ja mis puutub anima mängudes, siis on üks suurimaid austajaid. Tarmo ole nii palju, et võiks oma silmad lahti teha ning muid mänge ka mängida, sest Far Cry 2 on 14 aastat vana mäng ning selle aja jooksul väga palju häid mängi tulnud, mis löövad Far Cry 2 füüsika suhtes pikali. Oli tore saada järge pikka vimma pidage. Aga miks pidada pikka vimma vale arvamuse peale? Kui meil on niigus. Ja, me sellest nagu Dragon Quest 11 on. Selle võrdlusest väga aru ei saa sellepärast, et see on väga lambine võrdlus. Tunduvalt lapselikum ja titelikum selle nagu võrdluse momenti juures kui Zelda. Ma tegelikult nagu üritan mõelda praegu, mida ta nagu Zeldas lapselikusena mõtleb, et kui see ei ole see graafikaga nagu gameplay, et ma saaks aru, et näiteks lapselik oleks Niinokuni 2, mis on nagu nii-öelda laste muinas jutu stiilis. Võibolla isegi üks rohkem, sest kaks juba temaatikalt ka natukene surub sinna. No veits morbiidsem. Morbiidsemasse kanti, jah. Et, no üks on ikka, no üks on samas ka, vaata ühes on ju suht alguses on juba seal mingid surmaga seotud teemad. No jah, võibolla. Noh, ta on selline so and so. Siin muidugi vahepeal viskas Tanel ühe artikli ka. God of War creator criticizes The Legend of Zelda Tears of the Kingdom's visuals despite its overwhelming success, kus siis David Jaffe kritiseeris Tears of the Kingdom visuaale, ütles, et need on sellised kehvakesed. Ja siis mõtlesin, et nagu David Jaffe, kelle üheks loomeks on Jeesus Kristus, mis selle kuredi pasamängu nimi üldse on, mis näeb välja kõige rõlgem sit ever. Nagu tema on nagu viimane mees, kes peaks kritiseerima millegi visuaalset välimust. No, ütleme niimoodi, et hetkel, kui ma tõesti nagu väga... Drone to death! Nagu... Mis sit see on? Fucking rõlge rämps. Oot. Ma isegi ei tea seda. See on, ma olen mänginud ka seda, see on ilge saast, see minu on nüüdseks juba offline. Aga see aastaid tagasi oli PS4 peal mingi selline nagu sellise visuaali. Oota, Jeesus Kristus, kus see nii? Ei, see ei ole see video. Jopp, Antonio, IGN, miks te nii siit olete? Ma panen konkreetselt... Pane pildi otsing. Ei, ma tahtsingi. Nii. Siuke. Joonistatud, nagu kõik on joonistatud nagu mingi vihikusse. Mm-hmm. Ja siis mingi edgy as fuck mäng. Kõik karjuvad ja ropendavad seal. No, vaata, see on jälle siuke subjektiivne arvamus, et tal mingi omavõlu on. Ta on nagu unikaalne kindlasti, aga seda ei olnud ilus vaadata, seda ei ole ilus vaadata ei nagu seisvas pildina, ega ka eriti kohe mitte mänguna, sellepärast, et sa ei saa mitte sittegi aru sellest. Mm-hmm. Eks siis nagu... Ma hindaks seda võibolla, kui ma idee. Oleks põhikoolis ja ma näeks, et mu klassi vendate vihikusse siukse pildi. Jah, kui sa mingi 13 oled, siis võibolla on tõesti nagu wow. Aga ühesõnaga tulles korra Zelda juurde, siis kui seal noh, tõesti nagu maksimaalse kriitilise pilguga öelda, et siis jah, mingid tekstuurid näiteks mägedel ja kividel on nagu, noh, on nagu on, aga üldjoontes ülejäänud visuaal on ikkagi siin nagu pigem taotuslik siuke anime stiilis. Veits siuke... Studio Ghibli, veits. Jah, täpselt seda mõtlesin. Enda peas mõtlesin, et siin ei saa ju... No, siin Tanel toob võrduseks selle Godfalli, et see näeb tailsem ilus on välja ja ei saa graafikast rääkida sel juhul, aga jah, aga see on ainult üks aspekt, mille puhul... No, see on ka subjektiivne. Jah, ja see on ainult üks aspekt, mille puhul sa võrdled, et oo, siin on see kuradi pixel count on kõrgem ja siin on 1080p versus, ma ei tea, kuradi 720 mis, või 900, palju Zelda no, mingi Zelda on. Vist on jah, vaevu 900. Ja rohkem kui 1080 Godfalli puhul muidugi. Aga jah, see on ainult üks aspekt ja siin
ei saa ju rääkida graafikast mitte kumbagi puhul, kui sa räägid ainult ühest konkreetsest punktist. Plus me võrdleme jätkuvalt tahvel arvutit versus kas PlayStation 4 või PC. Mm. Või tähem, sorry, PS5 või PC. Jah. Kordades võimekamalt. Ja Elden Ringi võrdlusest ma ka ei aru ei saa, sellepärast, et seal kahes mängus on erinevad tegevused. Elden Ringis käid ja kakled igal pool ainult. Mm-hmm. Seldas on, on avastad kakled ja lahendad mõistatusi. Ja. See on nagu, see amplua on natuke teissugune. Et ma sellest ei saanud päris täpselt aru, et mis mõttes seal ei ole midagi teha, seal on sitaks teha. Selda maailmas on räigelt teha. See on natuke liiga palju isegi teha. Ja, et see, et sulle nagu Ubisofti stiilis ette ei nemutada ikoonidega seda, et no, see ongi selle mängu võlu, et sa avastad seda. Mm. Võt siis, aga ei, tore. Tore, kirjutage ikka. nagu näha, siis vähemalt diskussioon sünnib sellest. Jah, ei, diskussioon peab olema. Mm. Oot, ma avastasin. Lihtsalt ma teame kogu aeg, kelle lõigus on. ei, no tulge, jah, jah. Challenge us, nagu. Heakene küll. Aitäh kommentaaridest. Podcast at level1.ee, Discord, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, kuhu iganes veel saate neid saata. Mm-hmm. Ja siis me saame öelda, et mis... Mis meie arvame? Mis sit see? ei, okei, okei. Tegelikult mitte. Hästi, hästi tore on, kui kirjutatakse. Mm-hmm. Aga räägime mängudest. Mul on nüüd rohkem, ma arvan, et ma siis alustan ise. No, eks sa alustan? Mina olen teist nädalat järjest veits sellise lõudusmängude lainel. Aga sel no, nagu... Ma saan aru, et sa tegelikult Discordis avalikustasid, et sa olid ka veits eelmise nädala mänguga veits obsessed. Selles mõttes jah, ma, nagu ma eelmisel korral ütlesin, et ma Killer Frequencyt teen nagu teise ringi veel. Mm-hmm. No tegelikult ma peaks kolmanda ka veel tegema. Ma tegin selle teise ringi ära, mis tähendab, et mul on ainult üks achievement järgi Steamis. Mm-hmm. See achievement on see, et kõik saavad surma. Yeah. Praegu ma tegin selle ära, et kõik ei tellu, mm-hmm. sest esimesel mängu korral ma ei saanud selle hakkama ja siis selle, et tegin alla 4 tunni selle mängu läbi, mingi 3.5 võtsa aega. Ja siis sellega seoses sain kõik muud achievementid ka tehtud, mis ei ole siis see viimane. Aga mäng, mida ma sel nädalal olen mänginud, on Paranormasite The Seven Mysteries of Honjo. Mis on siis Square Enixi poolt välja antud arendaja mingi Xeen, siuke stuudio. Ta on meid selline... See on ka Steamis sulle. See on Steamis, jah. Steam Decki peal mängin. See on Nintendo Switchi peal ka saadaval, kus juures ma vaatsin ilm. Aga... Ma mõtlen, et mul on see kuskil nagu silma ajand. Mm-hmm. Jah, just. Ja. See mäng on... See mul vist isegi Switchi peal wishlistis. Mhm. Me Steam Decki peal on muidugi see teema, et see, ta ei ole verified, on see, mis iganes see kollane värk. Playable. Playable, jah. Mm-hmm. Siis seal on see teema, et sa pead seda virtuaalset keyboardi kasutama mingi okay. nime sisestamiseks ja siis aegajalt valid mingid asju nagu hiirega nii-öelda, mm-hmm. mis on nagu huvitav. Ma ei tea, kuidas see muidugi switchi peal lahendatud on, aga ma eeldaks, et saaks nagu ka lihtsamini kuidagi. No seal üldiselt ilmselt kõige robustsem on see, et selle siis parema kangi alla on nii-öelda mäpitud hiire liikumine. Põhimõtteliselt, jah. Aga tegemist on siis eelkõige sellise visuaalromaaniga. Sa kehastud erinevateks tegelasteks. See toimub kuskil 80-tate Tokios. Mm-hmm. Ja põhimõtteliselt selline animelik möll, kus erinevad inimesed üritavad needuste abil teisi needuse omanike teisi ilma saata, mm-hmm. et siis jõuda lähemale võimalusele keegi ellu äratada. Ehk siis kõigil on eksisteerib mingi selline rituaal mm-hmm. ja siis selle rituaali sa saad selle ellu viia just siis, kui sa nagu täidad enda, see mingi
mingi token on endal, mis nagu esindab seda needust ja siis sa pead selle tokeni öelda teiste hingedega täitma. Okay. Teiste selle needus omanikega. Ja siis käidki erinevates kohtades ringi ja otsid neid needus omanike ja lahendad mõistatusi, et seal on mingi selline eraldi layer veel, et kogu seda tegevust kannab edasi jutustaja ja siis kui sa näiteks surma saad, siis tema ütleb, et oo, siin on nagu võimalik teistmoodi asjale läheneda ja siis pead selle nagu teisel ringil, nii-öelda teisel ringil selle lahenduse üles leidma. Okay. See on hästi laheda stiiliga, mulle meeldib see visuaalne ilme. Screenshot tuletasin meelda, et jah, et see sellepärast ta mul wishlisti läkski, et see näeb jõhkralt hea välja. Jah, ja siis ta on kui mõnusa spooki vaibiga, et on hästi lihtne, lihtsa ülesehitusega, sest ta on no, visuaal romaan, aga siis neid tehakse selliseid hästi lahedaid jumpscare ja selliseid kõhedust tekitavaid hetki ala, et kaks tüüpi nagu vestlevad ja siis sa näed ühe tüüpi selja taga kuskile mingi suuke must inimese vari natuke taustal, aga kõik see tegevus leib ase töösel, nii et siis nagu kohe lisab seda suukest spooky factorit. Okei, kõlab huvitavalt. Ja siis seal on mingid sellised seksioonid, et tavaliselt on visuaalromaan see, et sa no, no, vaatad natuke no, paremale vasakule, sa saad teha mingid 360 graadi pöördid ka ja siis võib tekida sellised hetki, kus sa nagu, et noh, räägid tegelisega ja siis keerid ümber ringi ja siis kui sa jõuad tagasi tema juurde, siis ta mingi äkitselt sul kargab näkku. Ah, et, okay. Mis teed siin? Mis vahid siin ümber? Et, nagu need on sellised toredad asjad. Meeldib. Soovitan. Kellele meeldivad seda stiili mängust. Vaatsin, et on Steamis praegu soodukuga ka 15.99. Ta ei võta tükki üles, ta on minust 20 eurot, see on see tava hind. Ma ossin ka selle Steam sale ajal siis, kui see viimane oli. Okei, aga selle hinnaga minu mõelest, mis praegu. Aga ta, ma saan aru, et ta ei ole siis nagu väga pikk mäng. Mingi 12 tundi minu mõelest, how long to beat, siis ma vaatsin. Okay. Ja ma üks päevat lugesin sulle selle nimekirja ette, mis mul on, siis ma vaatsin ka hiljem how long to beat järgi, et osad asjad on sellised 20 tundi, 12 tundi osad on sellised 30, et tööd on palju reisk. On küll. 12 tundi main story, main plus extra, 12 pool, completionist 13, nii et. No selles suhtes ta on tehtav, et see on siuke maksimaalselt nädal. Ja seal on sellised väiksed story harud ka, et kui sa teed mingid erinevaid valikuid või lähened asjadele teisiti, siis nagu story hargneb ja sa saad nagu kõik need läbi proovida ka. Eks siis replayability value on nagu päris hea? Sa pead, sa saad seda teha juba esimese selle ajal. Eks siis sul on mingi selline eraldi ekraan, kus sa näed kõikide tegelaste nende harusid ja siis sa saad lihtsalt valida ja uuesti teha neid ja, ja nii edasi ja nii edasi. Võt siis. Veel Steam teki peal mängisin Sludge Life 2. Mingi paar episoodi tagasi rääksin, kuidas ma mängisin seda esimest osa. Mis oli siis... ta oli vist siukse lihtsama looga, kus seal vist nagu väga lugu ei olnudki. Või noh, mitte, et Sludge Life 2 oleks ka nüüd mingi väga... peame korra meelde tuvatama, milline see välja nägi. No see oli selline... ja see ülestiliseeritud omapärase unikaalse visuaalse veits Rick and Morty. Jah, aga mitte nii puhas. Ja täna veits selline grimy look on juures. Aga teises osas sa oled ühe rapperi manager ja siis te ärkad hommikul hotelli toa vannist üles, kõigil on räme pohmak ja siis see rapper on kadunud ja sa pead sema üles otsima. Samal ajal siis käid ringi ja tägid ja otsid mingid asju ja, ja avastad seda pisikest maailma. See on hästi chill, hästi mõnus. Kuigi noh, osad inimesed räägivad seal, kui depressiivne kõik on ikka. Aga eelmises episoodis... sest räppar on kadunud. Ja, aga mitte sellepärast, aga lihtsalt nagu üleüldine see feeling. Aga eelmises episoodis minu mõelest eelmises osas oli kuidagi rohkem seda depressiooni seal. Et te elasid lihtsalt selle sludge'i sees seal ja siis kõik oli nii kurb ja kõik olid hästi pettunud elus.
et siin natukene tundub seda lõbu rohkem olevat. Nad ei ole ilmselt PAM simulatorit mänginud. Või võibolla tõesti, jah. Aga mulle meeldib, mõtlesin, et suva, see oli ka mingi 15 euri. Mm-hmm. Ja siis mõtlesin, et esimene mäng mulle nagu meeldis. Ja siis tundus nagu loogiline, et see teine ka ettevõtte. Mm-hmm. Ja siuke 2-3 tundi lõbu on nagu ideaalne pikkus ka, kus juures Devolveri mängudele. Mõtlesin, et see... Neil kipub ju hästi tihti olema see, see muutub ühe ülbalis. Ja, ja, et tüdined ära ja siis ma vaatasin, et KTM nagu, see on nagu ideed. Perfect. Ja, ja. Miks te kogu aeg selliseid ei tee? Ja ei ole vaja mingi 10-tunniseid mänge teha, tehke 4-tunnine ja piisab küll. Mm-hmm. Minu ees ka. Küsite 15 eurts ja ongi kõik. See on igati aus hind. Ja, mm-hmm. Väga head Steam Decki mängud ka. Just. Ning viimane asi. Mängisin samuti handheldi konsooli peal, kuigi me tegelikult siis oli Switch oli telekad, aga Disney Illusion Island. Räägi, mis selle mänguga on, sest ma näen, et Tarmo mängib seda aktiivselt ja vist Rainer pidi ka seda mängima. Rainer Discordis ka minust rääkis, või võttis nagu ideaalselt kokku, et Baby's First Metroidvania. See ongi Disney tegelast, aga siuke hästi lihtsakoeline Metroidvania mäng. Okay. Aga seal ei teki sellist elementi, et ma ei tea, kuhu minna, sest ta on tegelikult suunab sind hästi tugevalt ja, ja olgugi, et on Metroidvania enda võrdlemisi sirgjooneline tänu sellele. See on mingis mõttes on see siuke tore, tore aspekt selle juures. Yeah. Sest Metroidi puhul on teine kord see, et lihtsalt mitu tundi tuijad ringi ei tea, kuhu edasi minna. Mm-hmm. Ma mäletan Hollow Knighti mängisin ka niimoodi, käisin nagu samu koridori mitu korda läbi, otsisin, kus kohast ma pean nüüd minema. Mm-hmm. Aga siin Disney Illusion Islandis ta annab sulle täpselt õigetel momentidel annab sulle need upgradeid kätte niisama, annab sulle kaardijupid kätte niisama, ei pea hakkama mingit suvalist ressurssi koguma või mingi raha koguma vaenlaste tapmise eest. Siin ei ole ühtegi vaenlast nagu, et kellega sa võidel saad, lihtsalt pead vältima neid ja mingi põiklema ja okay. Et see on nagu paneb rõhku platformimisele eelkõige. Mm-hmm. Eks siis ta on siuke ideaalne gateway drug Metroidvania. Ja, miks mitte. Mm. Et see on nagu siuke, siin ei ole erilist nagu saladus sellest, et see on eelkõige siuke lastemäng. Mm-hmm. Võt see on lastekes. Aga väljastaja siis on Nintendo või... Minu mõelest mis Disney old movies ole, ma saan aru, et nii sina, Tarmo kui Rainer saite selle Switchi peale ja see on Switchi peale ainult nii lausa, okei okay. Tuleb nii välja aga ma ei tea miks, sest I guess Disney vaatas, et see on kõige sellisem lapsesõbralikum konsool. Olgem mausad, siis Nintendo Switch on päris mühinaga müünt ka. Et ja ikkagi... 125-130 midagi sinna kanti. Nii-öelda sihtgrupp on jätkuvalt lapsed ja pered ja isad. Yeah, baby! Yeah, baby! Nice. Aga tuus, need olid minu mängud. Jah, mul oli väga lõbus... Call of Duty 3-ga, mis on vist siia maani peaks olema konsooli eksklusiiv ja vist ainult Xbox 360 peal vaatame. Sest minu teada PS3 peale seda ei tulnud. Ma ei eeldan, et ta võiks olla PC peal ka, ei või? Ei. Elu. Sest see oli see faas Call of Dutydes, kus kahe see... Ei, ta on ikka PS3 peal ka. PS3 on ka. Ta on PS2 peal, Xboxi peal, Xbox 360, PlayStation 3 ja Wii. Okei. Okay. Nii et. Okei, okay. See on päris huvitav, ehk siis mingi cross-gen, ta on 2006 aasta mäng ka. Ongi ainus nagu siuke põhiseeri mäng, mis ei ole PC peal. Ja see, sellel Call of Duty 2 oli konsoolide peal see Big Red. Jah. Ja. See oli ka konsooli. Eks? Aga see oli siuke spin-off või mingi siuke asi? Okay. Ei tea, ei ole kunagi mänginud. Tahaks mängida, aga ei ole kuskil mängid. Aga anyways, selles suhtes, et mängitavuse osas on väga hästi näha, kui puine ja algeline see mäng on. Graafika on siuke
suhteline seal, aga iseenesest mulle jõhkralt meeldib. Mm-hmm. Et ka siuke teise maailmasõja aegne siis seal mingi Normandia dessant ja mis seal kõik on, et paar levelit mängi sinna hetkel nagu täitsa sobib vahelduseks mm-hmm. Seldale siis, mm-hmm. kuhu jätkuvalt mul on kulunud väga palju aega. Call of Duty 2 Big Red One is a spin-off of Call of Duty developed by Treyarch and based on the American 1st Infantry Division's exploits during World War 2. The game was released on GameCube, PlayStation 2 and Xbox. No näed. Normaalne. Mäletan, ma Soomes kuskil GameCube peal nägin seda mingit demo jooksma, siis vaatasin, oiblin, see näeb tuus välja. Oibla! What? Milline graafika. Mm. Nüüd vaatad, et see on siuke, et isegi Call of Duty 360 versioon on siuke... Kunagi olid sõjamängud ikka päris sõda, nüüd on Warzone'is Nicki Minaj ja mingid kassid. Tilulilu. Tilulilu, jah. Mm-hmm. Bring back war. Aga ei, selles suhtes, et kuna ta vist on veel praegult Xboxi poes soodukaga ka, et siis mõtlesin mingi 8 eurtsist võib ju proovida seda tavahinda midagi sinna 25 kanti vist. Mm-hmm. Et see tundub nii vana mängukohta võits palju. Üldse ma ei saa aru, miks kõik vanad Call of Duty on jätkuvalt nii kallid. See on hea küsimus, jah. See on kuritegu. Kuritegu. Veider siuke Nintendo tax, mm-hmm. aga lihtsalt Call of Duty peal, mis ei ole nii head. Ma ütlen, et selles suhtes, et ma mõtlesin, et okei, et nagu, kuna nüüd on seal kõik müügil ja üldiselt küsitakse päris palju raha ka nendest, et äkki siis on multiplayer ka aktiivne. Mm-hmm. Ei. Aga nad teised ju hilisemad multiplayerid ju toodi tagasi just. Mingid Modern Warfareid ja värgid. Need on kogu aeg töötanud. Noh, aga nüüd nagu kuidagi... Tehti aktiivseks, et inimesed oleks uuesti motiveeritud. Tehti korda veits rohkem. Mm. Midagi nad tegid nendega? Peaks, kuna ma ju sult Black Ops 2 lahena, siin ka peaks selle multiplayerid korra proovima. See on hea. See on banger. On. Aga võt, need olid minu mängud. Võt, see põhimõtteliselt. Selged pildid. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis level 1, oota, youtube.com/level1.ee. Seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutas saate toeta meid, meie tegimisi, ligipääsu mustale saatele, kui need ilmavad, kasutada meie lõustega emojisid, kui need toimavad, striimides. Kui need toimivad. Ning seda võimalust on juba kasutanud, nuppule vajutanud, jutlusteiks, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Heiki, Karuonu ja Snapster. Aitäh teile! Aitäh! Jätkuvalt on kanalil näha Harry Potteri video, küll vast ilmub sinna veel mingid asju. Level1.ee on aadress, kust võite leida Leho uusim artikli vastasseis ja vastamisi on pandud kaks erinevat mängu. Jeesus Kristus, miks te tahate mulle mingid, jah, lasta olla siia. Pakkuda mingid muid rõvedad asju. Rage 2 versus Far Cry New Dawn. Saate teada, see on, mis on päris karm võrdlus. Mis on erinevused, mis on sarnasused? Ma saan aru küll, kus need sarnasused või see mõte tuleb. Mm-hmm. Sest Rage 2 see reklaami kampaania promo oli küll suht sarnane selline mm-hmm. rõve roosa tolm ja kõik on selline wild and wacky. Nagu Collector's mingi... Edition oli kõige rõvedam, seal lihtsalt mingi tõlli moll oli seal kaasas. Kas see rõvedam kui see Dead Islandi torso või? Ma jään sulle vastuse võlgu. Sa ei tea neid tisse? Ei tea. Ei tea, isse tema. Dead Island, äkki see oli Riptide oma või? Riptide Collector's Edition. Võibolla on, peaks need firmad mõtlema, et äkki siukestele mängudele ei ole vaja Collector's Editionid. Võibolla. Mm-hmm. Selline. Lihtsalt nagu suured tissid, ilma kätte ja ilma peata. Kõik on verine.
Ja, no. Ma juba näen EOS mingit sihtrühma sellele Collector's Edition. Nii, okei, okay, ma vaikselt juba näen Rage 2. Jeesus Kristus, why? ma arvan, et see on rõvedam. Miks? Jaa, enne ikka need issid. Appi. Kellele? Kes tahab endale seda? Sa võid selle, ma ei tea, saates panna selle alla, milline see välja näeb. Jaa, kuskile paneme. Jaa. Okay. Paned hoopis saate thumbnailiks selle. Jaa. Heakene küll. Aga mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, panin paar tükki kirja, sest... erinevad nimekirjad on erinevad. WrestleQuest, PC, Nintendo Switch, PlayStationid, Xboxid, iOS ja Android 8. augustil ning 10. augustil Stray Xboxil ja Stray Gods, The Role Playing Musical, PC, Nintendo Switch, PlayStationid, Xboxid, 10. august. Aha. Seda viimast ma mängin ise ka. Seda Stray Gods. Stray Gods, The Role Playing Musical. Sellepärast, et idee sellest, et mäng on ühtlasi ka muusikal, tundus nagu tuus. Okei. Aga sellest kunagi tulevikus. Juba järgmises. Ma ei tea, kas järgmises. Baldur's Gate 3000 tegelikult ka nüüd vist oota kolmandal. Kolmandal, jah. Nüüd siis... See on siis täna saate ilmumise päeval. Ütleme, see Steam Deckil mahub. Kui sul on peaaegu 100 giga vaba ruumi. Või isegi 150. 150? Holy fuck. Requirement siis on kirjas, et 150 giga peab vaba ruumi olema. Me võtsime selle keskmise, on ju? Ah? Mis keskmise? Mis need kuredi ketta ruumid olid seal? Ah, sa mõtled Steam Deckil. Lihtsalt mõtlesin, et nagu sa räägid mängust, et me võtsime selle keskmise mängu. Erineva ketta ruumiga mängud. Jah, keskmine, see on 256. Jah. Me mäletan, et esimene vist oli 64. Jah? 64, jah. Jah. Jumal teab, mis see viimane oli. No ütleme niimoodi, et ma just mõni päev tagasi piilusin Steam Deckile 512 gigast SD kaarti ja peab tunnistama, et see on fucking odav. Kui suur? 512 giga. Ei tähendab, kui kallis. Kui kallis. 40 euro kui saab kätte. Okei. Aga sellest oleks mänguvast juba nii, et... No, jah, ma olen aga... nii ainult kõik sellised mingid väiksed indikad seal kette peal ja siis Spider-Man. Kuule, mul on praegu 256 giga näiste kaart ja mul on seal suured mängud, mul on väiksed mängud, mul on sisemälu peal neid mänge. Tegelikult seal, noh, kokku on 512 niimoodi näiste kaartiga koos ja sitaks mängima hub võrreldes konsoolidega. Jah, aga mul on mingi selline teema, ma ei taha, et mul ketas täis oleks. Ainus, kus mul on see probleem, on PlayStation peale, sellepärast, et PS1 eksklusiivmängud on mingi kuredi miljon giga ja siis iga kord pead mõtlema, et mille ma ära kustutan. Aga Xboxi peal ma olen siia maani seda tera täis saanud. Ühe korra sain, aga noh, ütleme, et 10 mängu pigistas ära. Mul, jah, maksimaalselt on, ma ei tea, mingi 8 äkki või? Aga ma olen ka niimoodi, ma ei suuda nagu vaadata igakord, kui ma lähen sinna library'sse ja vaatan, mis mul installitud on. Siis mõtlen, okei, seda ma pole kordagi tööle pannud. Ma ei taha näha seda rohkem lihtsalt. Kustada nüüd ära. Vaata, digimängudega selles suhtes on hea, et kui sul on nagu mega suur see library, siis sa nagu unustad ära, eks? Aga füüsiliste mängudega on see probleem, et nad kuskil riiulis tuletavad sulle ennast meelde. See paned ristelt riiuli kuskile nurga taha. Paned mängud pappkast ja viid keldrisse. Ja, minu mänguriiul on niimoodi, et kui ma olen näoga teleka pool, siis on kuskil selja taga, nurga taga. Nii et ma ei näegi seda. Kui sa vetsu lähed, siis näed, siis on fuck jälle. Ei, suva. Seal on nii sellised asjad ette pandud, mis on lihtsalt sellised, mida ma... Kohatäide. Kohatäide, jah. Mida ma ei taha mängida kohe. Või mis ma olen ära mänginud. Võt siis... Räägime uudistest. No räägime. Räägime võibolla sellest, et küsin, milline sinu lemmik Elder Scrolls on? Ütleks Morrowind.
Morrowind või? Mm-hmm. Ah, too bad, sellepärast, et hoopis Oblivionist räägime täna. Jaa, aga Oblivion on sellest ka hea. Ma ütleks niimoodi, et mul ongi Morrowind, Oblivion, Skyrim mm-hmm. võibolla. Ma ei tea, mulle millegi pärast nagu, kui ma tagant järgi mõtlen, siis mulle vist ikka Skyrim nii väga ei meeldinud. Kuigi ta ei olnud halb mäng, aga lihtsalt kuidagi Morrowindi see õhustik ja Oblivioni oma oli nagu kuidagi tuusem. Ja. Mul seda luksust ei ole, et ma Morrowindi proovisin siis kui ta Game Passi tuli ja siis vaatasin, okei, pigem ei viitsi. No nüüdseks, tänaseks päevaks on ta veits valus, kuigi PC peal mootidega näeb ta päris kompu välja. Pole kunagi jõuab sinna. Oblivioni mängisin ma omal ajal küll päris viisakas koguses. Aga mitte kunagi lõpuni. Mitte, et ma oleks Skyrimiga lõpuni mänginud, aga Skyrimit mängisin ikkagi kordades rohkem. Ühesõnaga, miks me räägime Oblivionist on see, et levivad kõlakad, et nii oota, mis see studio bla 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 Virtuous töötab Oblivioni remake'i või remaster kallal. Ja väidetavalt jõuab see mäng 2024. Aasta lõpus või 2025. Aasta alguses. Kuigi samuti ei ole nad väidetavalt veel kindlad, kumb ta on, kas ta on remake või remaster. Seega see on selline kahtlase väärtusega kuulujut. No ütleme, et isegi kui see tõele vastab, siis why not? Räägivad ka seda, lekitaja rääkis ka seda, et see projekt kasutab süsteemi, mis jooksutab mängu nii Unreal Engine 5 peal kui ka selle Oblivion Ender mootori peal, mis tähendab, et nad kasutavad cutscenides Unreal Engine 5 ja siis mängus seda teist mängu mootorit, mis tundub natukene võimatu. Või siis väga palju töötunde. Väga kahtlane tundub see kõrge. Aga eks me näe, jah. See Virtuous on sama stuudio, mis töötab praegu Metal Gear Solid 3 remake'i kallal. Jah, okei. Okay. Või siis Metal Gear Solid Delta. Mis iganes see tagline oli. Kas see on huvitav mingi suur stuudio, kes... Nad teevad, minu arust nad teevad hästi palju sellist... Remasterit. Mitte remasterit, nad teevad just sellist toetustööd. Aga nad ise on ka teinud mingid, nagu üksinda mingid asjad, see mingi Singapuri stuudio. Nad ise on teinud mingid huvitavaid veidraid asju. Code develop on nad eelkõige. Nii, no võibolla räägi. Siis on piisavalt andekust, et neid lükata süükaste projekti. Ei kindlasti jah, et me vaatsin nüüd kodulehte, siis seal oli päris selliseid suuri asju. Aidanud, töötanud, ka või no, aidanud sündida sellistel mängudel nagu The Callisto Protocol, Outriders, Dying Light Platinum Edition, PUBG Battlegrounds Stadia peal näiteks, LA Noir The VR Case Files, The Outer Worlds Spacer Choice Edition, Marvel's Midnight Suns. Okei, okay. See on tegelikult täitsa muljetavalt portfoolio juba. Igasugused asjad on seal tegelikult jah. Aga eks näis, see tundub nagu sõike udujutt. Natukene toekamad jutud on need jutud, mis räägivad taaskord Nintendo Switch 2-st. Meie lemmikkonsoolist, jah. Väidetavalt on plaanid jõudnud sinna kaugele, et need devkitid on jõudnud sõikestele tähtsamatele partneritele. Ja launchi planeeritakse 2024. Aasta teise poolde, et siis garanteerida, et oleks piisavalt palju konsoole, mida turule lükata, et mitte siis jääda sama probleemi otsa, kus olid PlayStation 5 ja Xbox Series XS, kui need ilmused, et kuskil polnud saada ja skalperid küsisid hinge hinda sellest. No ilmselt on ka see, et kui sa selle aasta alguses välja kuulutad, et siis inimesed juba nagu jõuavad
nii-öelda vaimselt ka mõtlema hakata selle uue seadme peale. Enne varem on minust räägitud, et nad üritavad, või noh, et see aken välja kuulutumise ilmumise vahel on väiksem kui Switchi puhul. Ma mäleta, kui suur see oli muidugi. Switchil oli ka ju tegelikult üsna väike. Pigem? Ta vist minu mõelest sügisel kuulutasid välja ja siis kevadel ilmas või? Äkki. Äkki oli isegi veel lühem. Tea, minu mõelest see jäi kuskile sinna RDR 2 ilmumise kanti. Kus nad välja kuulutasid selle? Teagi, peaks vaatama. Aga lekkest või siis allikad väidavad veel seda, et Switch 2, noh, muidugi me ei tea, kas see on Switch 2 või mitte, aga järgmine konsool kasutab siis sarnaselt seda hübriidmudelit, et sa saad mängida pihu konsoolina ka seda. Mm-hmm. Ehk siis, ja siis ilmselgelt ka telekad, aga väidetavalt ei kasutada OLED-ekraani vaid LCD-d. Just. Et kulusid kärpida natuke selle pealt. Ilmselt on sama, mis praegu Switchiga oli, et algul olid LCD-ekraanid ja siis hiljem OLED. Come on, it's free money, kui sa lased pärast OLED. Seal on lihtsalt ongi vaata see, et see ajas ju ikkagi tootmiskulud ju kahanevad, et siis sa saadki nagu pakkuda lõpupoole juba natukene paremat seadet. Ja taaskord on mängud mänukaartide peal väidetavalt, aga mida ei tea... Füüsilise meedia peal, seal ei olnudki öeldud, et just mälukaartid, aga et füüsilise meedia tugi on olemas. No selles mõttes jah. Nintendo console will accept physical games via a cartridge slot. Ehk siis, teed oma järeldused, mille peal see füüsiline meedia on. Aga mida me ei tea on see, kas ja kuidas töötab tagasi ühildus. Sest üks huvitav faktoid on see, et väidetavalt third party väljaandud ütleb, et kulge, et võibolla meie next gen mänge ei osteta, kui saab ka mängida vanu mänge. Mis mõttes ei ostata, ikka ostata. Mm, see, noh, kuule see oleks ju umbes sama hea, et vaata Xboxi peal sa saad ju sitakanti palju vanu mänge mängida. Ja. Palju neid ostatakse. Ei tea. No selles mõttes, et need rumalad sellised mured ja otsused pärinevad eelkõige ju ikkagi inimestelt kuskilt kõrgemalt, kes vahivad neid Excelid ja muretsevad, et kõrat äkki sel aastal kasuminumbrid on 0,5% väiksemad kui eelmisel aastal. 0,0005. Ja see tähendab seda, et ma ei saa endale miljonilist boonust lubada aasta lõpus. Kes kurat minu jahi sisse niimoodi kütust saab panna? Joh, Heidi. Jesus Christ. Ma ütlen on ausalt, et ma isiklikult reiget loodan, et see toetab. Sest noh, okei. Okay. No, loogiline oleks. Ma enda nagu mätta otsast vaatan lihtsalt, kuna mul on palju Switchi mänge, aga juba sellepärast, et vaata ongi osad Switchi mängud on tegelikult ju praegult üsna kefa performantsiga. Et lootus oleks, et äkki uue generatsiooni masina peal, siis nad jooksed paremini. Aga noh, eks näis. Aga see nagu lootus oleks, et nagu Xboxil oli, et said mingit vanni mängu mängida, mis enne jooksis sitasti, siis nüüd saad paremini mängida. Jah, võiks ju. Lootus püsib alati. Jah. Aga eks näis, eks see tõenäoline on, et mingil hetkel see Switch 2 või noh, Nintendo uus konsool välja kuulutatakse ja siis juba teeme. Okay, ma arvan, et kui nad isegi Switch 2 paneks selle seadme nimeks, siis ilmselt sellist segatust ei tekitaks nagu Wii U tekitas, sest nagu 2 ütleb, et see on järg. Mis nad võiks panna? Nintendo Click. Eesti keeles mingi Nintendo klub. Switch you. Switcher. Switcher. Ja. Nintendo Fold. flip. Nintendo Dual. Mm-hmm. Ehk siis põmpst sama nagu Switch, aga lihtsalt teine nimi. Yeah. Ja siis mängis Switchi mänge ka. Just.
Okei, ühesõnaga. Switch 2 oleks loogiline. Lihtsalt, tehke midagi lihtsalt Nintendo, ärge ajaga asju raskeks. Juu, ärge lihtne. Jah, jah. Switch 2, tagasi ühilduvus, nagu lihtne ja that's it. Mm-hmm. Võimsam, tagasi ühilduvus, Switch 2. Jah. Easy. Parem lihtsalt. Parem lihtsalt. Lihtsalt parem, sama, aga parem. Jah. Ja kaks. Ja kaks. Järg. Järg, no. Suurem ka. Ja mugava. Siis on põmps paremal ja läheb kõik see. Mm-hmm. Mm-hmm. Ei, aga nüüd on veel eraldi marketingis välja toodud, et suurem, parem. Ja. Suurem, parem. Parem, suurem. Rääkides pihukonsoolidest, siis veel üks Steam Decki konkurent, sellepärast, et see toimub PC-mängude turul. Mm-hmm. Veel üks Steam Decki konkurent võib trükida turule, sest Lenovo väidetavalt töötab samuti sellise sarnase masina kallal, mis kannaks nime Legion Go. See on nii epiline nimi. Mm-hmm. See viib kohe mõtet selle peale, et see on mingi Pokemon Go seade. Ja. Aga ma mingis mõttes saan aru, et konkurentsi peab olema. Aga ma veits tahaks loota, et see nüüd ülekäte ka ei lähe. Pärast on sul, ma ei tea, must miljon erinevat Windowsi jooksutavad käsikonsooli või nagu, käsiarvutit. Jah, mul on nagu selline tunne, et heakene küll, jah, konkurents, aga kui sa mõtled sellele, et sul on handheld PC, mida sa mängid selle peal? Eelkõige Steam'i mänge. Jah. Aga miks mängida Steam'i mänge mingil muul masinal, kui eksisteerib Steam Deck, kus sa saad seda äärmiselt hõlpsalt? Siin kohal ma leian, et see põhjus oleks see, et teised seadmed on nii-öelda võimsamad paberi peal. Jah, ok. Mm-hmm. See ja nagu, jooksutavad Windowsi. Mul nagu tunne, et mõtle, sa saad vanematel öelda, kui sa oled mingi 15-aastane, et kuulge, see on arvuti, seal on Windows, ma saan seal Excelis kodutöid teha. Jah, ostame selle arvuti, jah. Lenovo Legion Go, palun. Mm-hmm. Just. Jah. Siis see dock ka paluks, see plast käkk ja 100 euro eest. Igaks juuks võiks olla nagu mängupult, ka ostame Xboxi puldi ka siia, et ma saaks nagu selle siia ühendada. Mm-hmm. Ja ma mõtlen nagu see ring igakord tõmbab ju aina rohkem koomal, et sul on see igakord, kui sa tood mingi uue konsooli turule, mm-hmm. Samas selles spaces, siis see rõngas tõmbab nagu koomale, see kliendi baas tõmbab koomale, sellepärast, et aina rohkem sa mõtled sellele nii-öelda hardcore publikule. Mm-hmm. Aga see ei ole ju nii suur. Jah, ma tahan Steam teke, ma tahan võimsamalt, tahan nagu kruttida neid asju, siis nagu jälle niimoodi. Ma ütlen ausalt, ma isegi üks päev tegelikult veidi mõtlesin selle teema peale ja vaata vanasti olid need Steam machineid. Ah jaa, issand jumal. Et selles suhtes ma arvan, et võibolla nüüd oleks õige aeg, et kuna Valve on teinud selle Steam OS-i ja Protoni nüüd piisavalt nagu heaks, et sa saad üsna murevavalt enamusmänge mängida, et võibolla nüüd oleks siis see õige aeg nende dedicated Linuxi mängumasinate osas. Mm. Sest point ongi vaata see, et Steam machineid olid ikka rits fail ja lõpkokkuts. Jaa, sellepärast, et Valve'il on ikka nii palju fail asju. No jaa, aga vaata point on selles ju, et tegelikult mõte oli ju põhimõtteliselt sama, mis Steam tegi. Yeah. Lihtsalt telekalla käiva seadme puhul, et minu jaoks näiteks need, mis see oli asuse mingi Rogue Ally. Et need sellepärast ei olegi nagu minu jaoks huvitavad, et seal jookseb Windows, seda on kohutav piin nagu mingis mõttes kasutada. Ja samas nagu Valve on suht open source süsteemi välja võinud. Mm-hmm. Või ma ei tea, võibolla Valve keelab teistel seadmetel seda kasutada, aga ma ei tahaks uskuda. Yeah. Keegi võib parandada mind või kuhugi kommentaarides jätta selle, kas see vastab tõele. Et rantida kuskile. Jah, et kas Valve on seekord selle nagu open source'iks teinud või pigem on keelab kasutada teistel seadmetel. Et minu mõelest oleks ju lahe, kui jah, Lenovo teebki või oma selle seadme, kus siis jookseb samamoodi see Steam OS peal. Mm. Ühesõnaga, mina ei tea, miks.
miks te teete nii palju neid? Ei ole vaja. Tõmbake normiks. Ja. Aga kes tõmbas normiks on Square Enix. Sellepärast, yes. Et Xbox ja Square Enix lõid käed ja see tähendab seda, et Final Fantasy mängud jõuavad tulevikus ka Xboxile rohkem kui nad praegu jõuavad. Ja alustuseks ots tehti lahti Final Fantasy 14. See on mingis mõttes üliveider, sest Final Fantasy 14 ilmus ju PS3 ajastul. Jah, aga siis see oli see suur revamp. Mm-hmm. Sest see esimene versioon ei olnud ju nii hea. Kõik võtsid, no mis ramp see on. Aga ja siis tuli nagu Final Fantasy 14 on minu meelest see mängutööstuse suur comeback story. Mitte mingi No Man's Sky või mingi siukset asjad. Final Fantasy 14 tuli nagu literali mülkast välja. Ja mingis mõttes tänu sellele ka, et Blizzard vist tulistas WoWiga vahepeal korralikult jalga. Ja, võib olla. Aga nad ikkagi... Ai, seal oli ju see, kuradi, see kotikune, et või üldse see Blizzardis või Activisionis need ahistamised ja need töötajate ahistamised ja kiusamised ja see vist oli see ka. Hmm. Aga anyways... hästi kummaline, et nüüd siis. Mm, aga noh, parem hilja kui mitte kunagi, ütleme nii. Sest ja. Tegelikult Final Fantasy 14 on tänaseks päevaks väga hea mäng. Mm. Isiklikult ma loodan, et ka 16 tuleb. Sest siis oleks jälle üks põhjus vähem, miks PS5 endale lihtsalt selle mängu pärast osta. Mm. Või nagu isegi laenata. Et pigem ma nagu olen nõus ootama, ma saan lõpuks selle Xboxi peale ära mängida. Ega te kiiret ei ole, mul on see ind vaikselt raukenud see Final Fantasy 16. Ja plus see, et ma tegelikult veits ootaks ka 7 remake sinna. Mm. Või noh, tähendab see, mis ta nüüd on, see 7 remake järg, siis Rebirth. Remake on üks, Rebirth on teine. Ja, yeah. Mm-hmm. Ja siis, mis mõttes, kas nad kuulutsid juba selle kolmanda nimega välja või? Ei tea. Või oli lihtsalt mingi koodnimi? Mhm. Jah, ühesõnaga. Sest üldjoontes ju, noh, ma ei tea, Final Fantasy ei ole tänaseks päevaks enam mingi siuke eksklusiiv seeria kuskil Sony konsooli peal on. Kõik need vanemad osad on ju igal pool olemas. Mm-hmm. Tõsid on. Kuna me juba Xboxi peal oleme, siis kas sa oled seda uut seda homescreeni kogenud? Seda. Mulle ei meeldi see. Ah. Ma mingis mõttes saan aru, et nad, kuhu nad sihivad, et jah, ta on kiirem, aga ma arvan, et mulle ilmselt ei meeldi ka sellepärast, et ma olen aastaid seda ühte sama UI-d pidanud vahtima, et nüüd tuleb ümber aegida. See on tavaliselt esimene probleem. Mul on see case, ma nagu täna natukene näppisin seda ja ma olen mingi nagu neid klippe näinud, ma saan aru, et kui sul on nagu see esimene ekraan lihtsalt neid mänge täis, et siis see taust peaks vahetama vastavalt mängule. It does not. Ja siis teine case oli mul see, et noh, et sul on võimalus seda koduekraani ise kujundada, et sa saad lisada sinna asju. Ja mina ei saa mitte midagi lisada sinna, vähemalt praegu. See oli kuskilt läbi, ussi emmi peab seda tegema. Ma ei saa aru, nagu ta ütleb, et sa ei saa midagi lisada, see koduekraan nagu täis, aga siis mul pole õrnemi, kus kohast ma siis asju saan ära võtta. Sest nagu see ekraan, kus sa saad nagu neid customiseida, seal ei näita midagi. Ongi ainult see üks leht, kus on nagu need mängud, mis mul on selles installitud kettele. Ja that's about it. Ja siis see alumine ekraan on lihtsalt see, et sa lähed sinna mängude menüüsse, kus on installitud asjad ja kus ta näitab sulle, mis appid sul on ja bla bla bla. Ja siis on mingid need kuridi lihtsalt reklaamid. Nagu what the hell? Kas Xboxi UI-l ei ole ka kaustu või seda kaustsüsteemi? Vist midagi on. Okay. Ma ei ole nagu, minu mõelest ma nagu sain aru, et on mingi siuke case, võib olla. Aga ma nagu väga kaustasin kasutada kunagi mingi konsoondi peal, eriti.
ütleme niimoodi, et minu ajaks vist jätkuvalt jääb PS3 ja PS4. Äkki ma pean selle backgroundi sisse lülitama lihtsalt. Okei, okay. Ja ilmselt ka PS5, noh, nad on üsna vist ideeliselt sarnased. PlayStation oma suhte. Et Sony on nagu UI mõttes on räigelt hästi hakkama saanud, sest noh, mulle isiklikult see folderi süsteem räigelt meeldib. Mm. Et see nagu võtab seda visuaalselt lädra sealt eest ära, et ma lähengi mis iganes enda folderisse ja seal ma näen neid mänge. Et ma saan nagu grupeerida erinevaid, ma ei tea, mängutüüpe või asju. Ma Switchi peal kasutasin seda, aga see ei ole nagu selleks, et mul oleks otseselt vaja. Mm-hmm. Lihtsalt panin erinevatesse kaustadesse Mario, Zelda, Pokemoni, Picrossi. Jah, aga see ei tööta sul ju avalehel. Ja seda küll, jah. Et sa pead sinna taha lõppu kerima, et siis sealt seda grupeerimine. Sa paned vasakule no, ja siis sa oledki taga lõppus. Ja. Aga ikkagi, ja. Ta võiks olla avalehel. Vaat mulle siuke asja ei meeldi, see on trõlge. Ei no, optional muidugi, jah. Aga lihtsalt mulle ei meeldi seda kasutada. 3DS-i peal oli, 3DS-i peal sa said ka kausta teha, tõstsid enda mängud sinna, mis sa tahtsid nagu kompaksemalt no, kuhugi ära peita ja unustada. Ma ei tea, mulle meeldib, kui kõik on nagu näha. Mm. Või siis on ta uninstallitud. On kaks optionit lihtsalt. Ma olen lihtne mees. No, no. Ja Assassin's Creed Mirage on lihtne mäng sellepärast, et seda saad mängida ainult kuni 30 tundi. Ma ütlen aus, et see tekitas kohe minu suvi, et ma tahaks seda vist mängida. See oli isegi tore uudis, jah. 25-30 tundi mängid, kui sa oled completionist, sest keskmiselt kestab 20-23 tundi. Mm-hmm. Ehk siis... Teie. Nad vist lubasid ka, et nad lähevad nagu juurte tagasi. Jah. Ehk siis põhimõtteliselt isegi ajaliselt on nad juurte tagasi näinud. Ja, sest... Esimesed olid ju mingi 15 tundi. Jah, sest see oli ka mingi eellugu mingile asjale. Jah. Antonio. Võt, ei aga, millal ta ilmub? Ma panin juba selle akna kinni. Kohe ütsin. See oli ka vist oktober või? Võimalik. Kuidagi jube tihedaks läheb see graafik. Assassin's Creed Valhalla. 60 tundi, kui sa lihtsalt mängid main storyt. Uh-huh. 143, kui sa tead completionist olla. Holy fucking hell. See tähendaks seda, et põhimõtteliselt ma peaks Valhallat sama... Sama kaua mängima kui Zelda, et lihtsalt selle vahega, et ühtem on nagu tore mängida, teine on nagu lihtsalt hambad ristis surud ennast, et 12 ikoonimedest läbi. Täiesti kohutav Valhalla ikka. Rets. Nagu see, mängid intro ära, siis sa oled nagu näinud kõike põhimõtteliselt. Sa oled väsind, sa oled kõike näinud ja siis kõik see asja hakkab uuesti korguma, kõik need ikoonid ja värgid. Käid seal neid kuredi rap-battleid tegemas ja mis iganes kedagi laua alla joomas. Mm. Mulle on nagu algul Valhalla väga meeldis, aga siis kui 25 tundi täis tiksus, siis ei nagu ma ei viitsi enam. Jah. Veits tüütuks on ka... On pehmelt öeldes veits. Pehmelt öeldes veits, jah. Mm-hmm. Et miks mitte... Teha avatud maailmaga mänge rohkem sellised, nagu on hoopis Red Dead Redemption 1. Kas me oleme rääkinud selle remasterist? Minu mõelest eelmine saada me rääkisime sellest. Mingil hetkel kindlasti. Nüüd on lihtsalt natukene rohkem sõrmeotsaga pillutud informatsiooni või noh, mingid vihjed selle peale, sellepärast, et Rockstari kodulehel ilmus uus logo, mis väga midagi ei muuda, see on lihtsalt Rockstar Games Presents Red Dead Redemption, vana logo lihtsalt natukene teksti juurde lisata. Okay. Ja siis koodnimi on kuskil koodis RDR1 RSB ja siis pakutakse, et remaster SB küsimärk. That's it. That's the news. Okay. Ma ei ole esimest osa veel mänginud, ma vist ei ole isegi ostnud seda oma. Okay. Aga ma tahaks uskuda, et see mäng väärib, sest teine osa tegelikult, noh, olgugi, et see esimest kolm chapterit oli siuke härja ila, siis tegelikult mäng üle üldises mõttes oli hea. Mulle algus isegi meeldis, see, eriti see lumes sumpamine oli siuke tore. Lumes sumpamine, see osa oli tuus, aga see mingi osa seal mäleta, mulle oli lihtsalt see, et nagu fakt. See oli see, et käisite...
John Marstoniga jänest küttimas ja siis kolisite terve laagri aeglaselt vankriga kuskile riigi teise otsa ja siis samal ajal vestlesid mingi vana tüübiga. Vist oli jah. Midagi siukest. Ei, tore oli. Ei mängi ise ennast, oli hea ikkagi. Peaks uuesti mängima niimoodi, et aeg takka ei tiksu. Võimalik. Jah. Võt, nii, need olid uudised, aga ma tahtsin seda... Rentida. Mitte rentida. Augusti kui mänge natukene lähemalt vaadata, sest oktober on pekkis, jah, aga augustis on ka päris palju asju. No ütleme, et august on ka ikka suht oktoobriga võrdväärne. Tegelikult kõik kuud on pekkis selle aastal. See aasta on ikka päris hea aasta. No ma ütlen, et ma ei ole jätkuvalt jõudnud Resident Evil 4 remake mängida. Street Fighter 6 põhimõtteliselt ei ole. Oh jah, see Game and Went. Jah. Võib päris... Uite, mis sellest mängus saanud üldse on? Ei, ma arvan, et see läheb hästi. Lihtsalt nagu, et on teisi mänge. Casual playerite maailmas on ta vaiba alla pühitud. Jah, on küll. Dead Space'i remake ei ole. Dead Space'i remake, jah. Diablo 4. Diablo 4, siis Hogwarts Legacy't ei ole jõudnud mängida. Nii, ma olen mängisin see läbi. Joh, Heidi, see oli sel aastal. Oli ju. Holy fucking hell. See oli ju veebruaris. Jesus Christ. Oh, aasta pettumast tõenäoliselt. Naljakas on see, et kui ma hakkan enda mängude, mis ma läbinud see aasta olen, siis on see aasta kuidagi nutuselt väike. Ma olen viimased ju, ma ei tea, millal selda ilmus mai, ei, juunis. Ei, mai. Mai, see. Mai, jah. Noh, nüüd on kaks. August. No august, jah. Kolm kuud. Põmst ma kolm kuud venitab välja küll, jah. Jah, et ma olen kolm kuud seda mängu mänginud. See on kahega, okei. Mul on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mängu läbi tehtud. 11, 12, kui võtta arvesse ka varasemate aastatamad. Aga sel aastal ilmunud mängi 10. Tuus. Ma vist vahepeal mängisin mingit mitte see aasta ilmunud mängu, sellepärast mul vist see leigis asja äkki. Ja 3DS-i peal mängisin ju Metroidi, mida ma ei teinud läbi. Teeks Gotham Knightsi mängima. Kas sa Xboxil ostsid ka selle? Ei ole, ei ole ostnud. Ma mõtlen, nagu ma ei viitsi Xboxile mängi osta, sest see on Game Pass. Et ei leia nagu mõtet. Ma viitsisin kaks mängu Xboxil osta. Ma just vaatasin seda kollektsiooni ka, mis mul digitaalsen on Xboxi peal. No kõik nagu lihtsalt need, mis ma olen nagu ostnud, saanud ja siis ka need Games with Goldi mängud, mis nüüd saavad otsa. Augustis on viimased vist. Aga seal on ka jõhkralt palju asju, mida pole tööle pannud ja mida tahaks mängida ja midagi siukest. Siis mõtlen, et me ei viitsi sinna nagu juurde osta. Ütleme niimoodi, et kõige nukram on see, et mul päris palju mänge on juba sellist, mis on ostetud siis, kui neid Game Passis ei olnud. Ja siis nüüd vaatad, lihtsalt on enamus mänge on Game Pass logo on sinna juurde tekinud. Games Own ja siis on Game Pass. Game Pass. Augusti kui mängud, 3. august, Baldur's Gate 3 pakub huvi. Võin öelda, et võibolla isegi äkki järgmises saates räägin juba veidi sellest. WrestleQuest 8. augustil pakub huvi, mina kavatsen seda mängida kõige see, see nägi jõhkralt uus välja, seda ma isegi tahaks mängida tegelikult. Ja, see tundub lahe. Vampire Survivor jõuab Switchile. Ja, see on väga, väga õige liigutus. Ja. Siis Bomb Rush Cyberpunk Switch PC peal 18. august, see on see Jet Set Radio laadne. Ja, kus juures, ma olin täiesti ära unustanud selle mängu. Ma vaatsin ka täna tänu sellele GameSpoti artiklile, et wow, hold the phone. See tundub jõhkralt uus. Steam Decki mäng. Mis Steam Decki? Ei, nagu, et Steam Deckile. Ja, ja. Muidugi Madden NFL 24. Nii hea. Või Smurfs kart. Parim. Blasphemous 2. Väga hea mäng. Armored Core 6, Fires of Rubicon. See näeb Rachelt uus välja. Yeah, ja see on mul ka see, et mida ma kindlasti tahan mängida. Ja siis on... Ja siis plaanin mängida.
mängida. Väiksemaid sellised asja. Samba de Amigo Party Central jõuab Switchi peale. Sea of Stars on mingi RPG, mis... See on indie studio RPG. Mis vist oli see, mis jõuab nüüd nii Game Passi kui PS Plusi samal päeval. Ja ta, ja, no ta ilmub kõigile platformidele, ja. Aga ja, ma demo mängisin ja see on räigelt hea, see on nagu väga hea mäng, et kindlasti soovitan. Nice. Train 5, nad teevad ikka neid veel. Ja? Train 5. What? Ma mõtlesin, et nad nagu neljaga juba lõik, noh neli on see viimane, et sellega aitab küll, aga ja. Fuck. Ei, nad teevad viiendega. Millal Train 4 teli? Issan, mul on see kollektsioon isegi olemas, kus on kõik esimesed, või noh, kõik 2019. Mina mäletan, mängisin kolme demo viimate viiu peal vist või? Kus juures trainiga oli hästi huvitav see, et mul sõbral oli viiu, siis ta näitas mulle seda mängu, siis ma vaatasin, et holy fuck, milline graafika. Ja siis ma võtsin kunagi selle endale PC peale ka mingi Humble Bundliga. Tegelikult mängud on ise ennast teada, aga veits paljuks läheb. Switchi peal. Mis asi? Kolm. Kolm või? Mm-hmm. Võimalik. Hmm. Okei. Okay. Ei, port, aga kus ma siis mängisin kolme? Xbox eläkki. Ei, see on PC, PlayStation 4. 2015 ilmund. Võibolla siis PS4-ade peal teema? Ei tea. Vaatame. Oota, aga mis seal Traini Collectionis? Seal oli minu mõelest kolmas osa ka. Tea. Train Enhanced Enchanted Edition Jesus Kristus. Vahepeal võib öelda, et meil Discordis jagatud pilt, kus Kalamaja pargis oli rekka sinna tiiki kinni, et siis rekka on lõpuks välja saanud. Okay. Hot uudis on see. Ja. Võt, ma ei tea, see oli vist saade või? Ma ei tea, jah. Selles ei ole väga palju rohkem siin midagi. Mängige Baldur's Gate 3. See mängige mänge, mängige Wrestle Questi. Jah. Street Fighter. Ja Armored Core. Street Fighter 6 Tournament Interrupted by a Nude Chun-Li mod. See on päris hea. Sest keegi unustas enda moodi välja lüüda, kas Chun-Li oli alasti. Nice. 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 Jeesus Kristus. Need on ikka retsid. Retsid reielihast. Näita. Oi, vaata, ma olin juba kinni. Seda avastas, et wait, äkki vist on... No. See on muidugi veits piinlik, et sa lähed siuks asjaga turnamendile. Jah. see on tournament host veel. Jah. Okei. Okay. Me teame, mida see vend kodus teeb. Mm-hmm. Oi, jah. Ja see ei ole kindlasti Street Fighter 6 mängimine. That's funny. That's funny. Tuus. Mm-hmm. Selline oli tänane saade. Kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.